Will the real Paul McCartney? There he is. Junio no es cualquier mes. Es el mes donde el calendario se detiene un segundo y uno empieza a mirar hacia atrás. Llega el verano, sí, pero también llega el Día del Padre, y para los que crecimos escuchando a McCartney, en todas sus etapas, junio tiene un peso especial. Oh, did I? Oh, I'm really sorry, I do that sometimes. También es el mes de su cumpleaños. Hi, I'm Paul McCartney. They say it's your birthday. Oh no. Leave in Britain. Y ahí, en ese cruce entre lo que celebramos y lo que recordamos, aparece la música. Cada mes, Paul comparte una playlist con canciones que han marcado su vida. La llama el Sticking Out of My Back Pocket. No se trata de éxitos ni de algoritmos, se trata de esas canciones que uno lleva siempre consigo, aunque no suenen en la radio, aunque estén medio olvidadas. Canciones que, de tanto acompañarnos, se vuelven parte de nosotros. Inspirado en este gesto, hoy armamos nuestra propia selección para este mes, pero no es una lista de favoritos, es más bien una caja de memoria. Una de esas donde uno guarda cosas sin orden aparente, pero que al abrirla te devuelven un pedazo entero de vida. Por eso la hemos llamado Singing Out of My Memory Box, porque estas canciones no solo suenan, también susurran, cantan desde dentro. Nos hablan de los días difíciles y de las pequeñas alegrías, de lo que fuimos, de lo que somos y de lo que nunca dejamos de buscar. No, una caja. ¿Una caja azul? Sí, exactamente. Cada tema aquí tiene su razón para estar. Algunas llegan con historia, una frase que heredamos del padre, un eco del dolor tras una ruptura, una confesión dicha con voz suave pero firme. Otras simplemente llegan porque sí, porque tienen eso que no se puede explicar, pero que sabemos que es McCartney. Así que no pienses en esta playlist como una colección cerrada. Piénsala como una conversación, como una caminata por el parque, como una mañana de domingo con un disco girando en el tocadiscos, o como una vieja grabadora que de pronto vuelve a sonar. Esto no es un ranking, es un gesto, una manera de estar más cerca de Paul, de su música y de nosotros mismos. Bienvenidos al Singing Out of My Memory Box, la playlist de junio de Toño Vázquez de Whippets. Arrancamos. No, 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 no. No, no lo hagas. It's summertime. En el puesto número 12 tenemos a Summertime, una versión especial incluida en el álbum Snova BSSR, lanzado en 1991. Esta canción es una interpretación del tema Summertime, una aria original compuesta en 1934 por George Gershwin para la ópera Porgy and Bess. La letra fue escrita por DuBois Hayward, autor de la novela en la que se basó la ópera, y también se acredita a Ira Gershwin. Summertime es una de las piezas más emblemáticas del jazz, reconocida por combinar de forma magistral elementos del jazz con estilos musicales afroamericanos del sureste de Estados Unidos a principios del siglo XX, y se ha convertido en uno de los estándares más versionados de la historia, con más de 33,000 interpretaciones registradas. En la ópera, esta canción funciona como una suave nana
cantada en varios momentos clave para expresar esperanza y consuelo. Esta canción fue integrada al rock and roll por el más notorio de los marginados del rock, Jim Vincent. Según Mark Lewison, en el The Complete Beatles Chronicler, los Beatles, primero como The Quarrymen, interpretaron esta canción regularmente entre 1958 y 1961. Sin embargo, no existen grabaciones conocidas en ese periodo. Puesto número 11, Hot as a Sun. Un fragmento instrumental del álbum debut de McCartney como solista, titulado simplemente McCartney, lanzado en 1970. Esta pieza forma parte de una suite dividida en 3 partes, donde Hot as a Sun destaca por su fusión de estilos hawaianos y calipso. La canción tiene sus raíces en la era de los Quarrymen, alrededor de 1958-59, y fue grabada por primera vez con los Beatles durante las sesiones del Get Back en el 69. En aquella versión predominaban los sonidos instrumentales, con McCartney añadiendo algunas voces y un pasaje hablando que decía: "Bienvenidos a las islas del Mar del Sur, donde el sonido de las olas trae alegría al aire". Musicalmente, Hot as a Sun combina el brillo de la guitarra steel hawaiana con ritmos y movimientos característicos del calipso, un género popularizado por artistas como Harry Belafonte, cuyo álbum Calypso fue un hito en ventas y en la música popular. McCartney absorbió esas influencias en su adolescencia, ampliando así su paleta musical. En 1979, él y Wings incluso reinterpretaron esta canción en un estilo reggae durante su última gira por el Reino Unido y en un concierto benéfico. Hot as a Sun es una muestra clara de cómo Paul siempre ha sabido mezclar estilos y crear paisajes sonoros únicos desde sus primeros años hasta su carrera como solista. Mary had a little lamb, its fleece. Puesto número 10. Mary Had a Little Lamb. En 1972, Paul y Linda McCartney sorprendieron al mundo con una canción basada en una rima infantil. Mary Had a Little Lamb fue el segundo sencillo no incluido en un álbum de Wings, lanzado pocos meses después de la polémica Give Ireland Back to the Irish. Contrario a lo que muchos pensaron en su momento, esta canción no fue una respuesta cínica al veto de la BBC. Según el propio Paul, la escribió de manera espontánea, en casa, tocando para sus hijos. Se limitó a buscar la letra original del poema de 1830 y construir una melodía amable a su alrededor. McCartney declaró tiempo después: "Tenía en mente algo muy profundo, muy bonito, pero veo ahora que no fue un gran disco. Eso es lo que cuenta. El vinilo negro lo dice todo". Y a pesar de su sencillez, o precisamente por ella, la canción logró alcanzar el puesto número 9 en el Reino Unido. En Estados Unidos, sin embargo, no pasó del lugar 28 y fue duramente criticada por la prensa musical de la época, que la tachó de tribal o incluso sarcástica. Se grabaron al menos 4 videoclips promocionales, uno de ellos en el desierto, que no vería la luz oficialmente hasta 2018 dentro del Archive Collection del Red Rose Speedway, y la versión más divertida, sin embargo, llegó un año después en el especial televisivo del James Paul McCartney, donde Wings interpretó una toma más enérgica y con voces en vivo. Amada por unos, incomprendida por otros, Mary Had a Little Lamb representa un momento en el que McCartney, fiel a su instinto, decidió hacer música sin pretensiones, simplemente porque sí. Puesto número 9. Love Mix. Hay canciones que nacen rápido y otras que flotan en el tiempo como piezas sueltas de un rompecabezas. Love Mix pertenece a este segundo tipo. Grabada originalmente en 1987 durante las sesiones con el productor Phil Ramone,
Love Mix vio la luz 10 años después como el lado B del sencillo The Beautiful Night, el cual también incluía el segmento de Lubu Yubu parte 6. Pero sus raíces se remontan todavía más atrás, hasta principios de los años 70. En medio de la nostálgica Love Mix se encuentra un fragmento de un demo titulado Waiter for the Sun to Shine, que apareció en la legendaria Piano Tapes. Es el tipo de recurso que solo alguien como McCartney puede rescatar del pasado y moldear como si fuera nuevo. El propio Phil Ramone lo explicaba así: creo que todo gran compositor tiene cosas guardadas, trozos de cinta o recuerdos de una frase que podría servir como puente o verso, y al compartir eso conmigo, fue como descubrir muchas de esas canciones que estaban aún en desarrollo. Pese a su delicada producción ochentera, Love Mix no fue remasterizada ni tratada como una joya oculta, al menos no oficialmente. Cuando reapareció en la reedición del Flaming Pie en 2020, lo hizo sin fanfarria ni nueva mezcla, como si la canción quisiera seguir siendo un secreto para iniciados. Y quizá eso es lo que lo hace especial: un collage emocional, un eco entre décadas y una muestra de cómo McCartney nunca deja que una buena melodía se pierda para siempre. Puesto número 8, Summer's Day Song. En un álbum tan experimental y ecléctico como McCartney 2, Summer Day Song se alza como una rareza dentro de la rareza. Es una pieza etérea, introspectiva, donde la electrónica se funde con un espíritu casi clásico. McCartney partió de una idea muy distinta. Había escuchado una pieza clásica que le inspiró a probar algo fuera de su zona de confort. Así nació este tema, construido por capas. Primero la base instrumental, luego unas pocas palabras y finalmente una armonía vocal que flota como neblina matinal. La canción comenzó como un instrumental. Fue Eddie Klein, ingeniero y colaborador cercano, quien estuvo presente cuando McCartney decidió que esa pieza necesitaba letra. Grabaron las voces en el Replica Studio, una réplica del Estudio 2 de Abbey Road, escondida en el sótano de las oficinas de MPL, todo en un mismo día: grabación, mezcla y magia. McCartney ha descrito esta y otras canciones del disco como craziness, locura pura, pero dentro de esa locura, Summer's Day Song representa un momento de calma, de contemplación. Es un McCartney diferente, sin estructuras pop tradicionales, sin intención comercial, simplemente creando por el placer de hacerlo. Con el paso de los años, esta canción ha ganado un estatus de joya oculta, y no es para menos. En menos de 4 minutos, Paul nos regala un amanecer sonoro, suave como un suspiro y extraño como un sueño. Puesto número 7, Party Party. Entre Flowers and Dirt y el inicio de una de sus giras más importantes, Paul McCartney lanzó un tema que muchos fans aún consideran un secreto bien guardado: Party Party. Y no hay mejor manera de describirlo que como suena: una fiesta espontánea, caótica y divertida. Grabada durante una improvisación en el estudio, Party Party captura a Paul y su banda en estado puro, sin overdubs, sin correcciones, simplemente fluyendo con la energía del momento. Musicalmente, el tema navega en los terrenos del funk y del rap, con un espíritu libre y casi punk, acompañado por Hamish Stewart en el bajo, Robbie McIntosh en la guitarra eléctrica, Linda McCartney y Wicks en los teclados, y era la primera aparición de Wicks con Paul McCartney. Chris Whelan en la batería. McCartney se suelta vocalmente como pocas veces, demostrando que aún en la espontaneidad puede haber magia. Party Party se lanzó en una edición limitada en mini CD en el Reino Unido el 27 de noviembre de 1989 como parte de la campaña promocional del Flowers in the Dirt.
Este álbum marcó el regreso de McCartney al centro de la escena con una crítica favorable y un sonido más afilado, en parte gracias a su colaboración con Elvis Costello. Aunque la canción no formó parte del álbum oficial ni llegó a los grandes listados, se convirtió en una joya de culto. Fue también un adelanto de lo que estaba por venir. McCartney preparando el terreno para su ambiciosa gira mundial y dejando claro que aún tenía mucho por decir y por celebrar. Porque si algo deja claro Party Party es que Paul no solo es uno de los compositores más importantes del siglo XX, también sabe pasársela bien y vaya que lo transmite. Puesto número 6. See Your Sunshine. Hay canciones que brillan con luz propia, incluso cuando su origen está ligado a momentos complicados. See Your Sunshine fue escrita por McCartney pensando en Heather Mills, su entonces esposa, y aunque la relación terminó en separación en el 2006, Paul decidió no borrar las canciones que había escrito durante los buenos momentos. Y esta canción es prueba de ello, un homenaje sincero al amor en medio del caos. Musicalmente es una de esas piezas donde el bajo de McCartney se roba el protagonismo. Durante la grabación, Paul se dejó llevar improvisando líneas que consideraba exageradas, pero el productor David Kane supo verlo. Eso era justo lo que la canción necesitaba. Lo que empezó como una broma entre tomas terminó convirtiéndose en una línea de bajo exuberante, juguetona, llena de giros inesperados. McCartney tiró el manual y dejó que la emoción hablara. La base rítmica también pasó por varias pruebas, loops, baterías, cambios de tempo y una capa de coros que funciona como una orquestación encubierta, reforzando la melodía desde dentro. See Your Sunshine es un testimonio de cómo incluso en medio de una ruptura, McCartney se permite reconocer los momentos felices, porque en su mundo, el sol siempre encuentra una forma de salir. The sun is shining in the sky. She wants to dance around the world. I will always be hoping. Puesto número 5. Hope of Deliverance. Un tema del álbum Off the Ground lanzado en 1993, y esta canción fue un éxito en Europa, especialmente en Alemania, donde alcanzó el número 3 y aún recibe mucha difusión en radios de Europa Central, del Este y también Sudamérica. McCartney la compuso en un momento de reflexión inspirado por la esperanza frente a la adversidad. Un mensaje optimista que puede interpretarse como un llamado a no rendirse ante la oscuridad, sea personal o colectiva. En sus propias palabras, la canción nació en un momento de aislamiento en el desván de su casa, donde experimentó con una guitarra de 12 cuerdas y un capo, buscando un sonido que le evocara catedrales y Navidad. Musicalmente, el tema fusiona ritmos caribeños y calipso con la colaboración de percusionistas latinos que aportaron ese sabor tan característico. Hope of Deliverance fue parte del repertorio de la gira del The New World Tour y tuvo su regreso en vivo en 2012 durante el On the Run Tour. Este tema refleja la capacidad de Paul McCartney para combinar sensibilidad, ritmo y un mensaje universal que sigue resonando al día de hoy. With my plan, whether it will be right, I don't know. Every morning I get up, look out the window. Puesto número 4. Sun is Shining. A veces lo más experimental también puede ser lo más luminoso. Sun is Shining pertenece al tercer disco del proyecto The Fireman, ese laboratorio sonoro donde McCartney y el productor Judd jugaron a desdibujar los límites entre el pop, la electrónica y la psicodelia. El álbum titulado Electric Argument se grabó entre diciembre del 2007 y junio del 2008 en los Hog Hill Mill Studios, el cuartel general de McCartney en Sussex. Esta canción en particular es el lado más ligero del experimento. Abre con el canto de los pájaros y se despliega con un ritmo relajado como un amanecer sonoro.
La estructura es clásica, verso, estribillo y puente, pero el tratamiento vocal, con fuerte reverberación, le da un aire de ensoñación muy particular. El bajo melódico, las guitarras eléctricas y brillantes y un estribillo sin palabras que se siente como una caricia crean un ambiente solar y despreocupado. Es McCartney en estado puro, juguetón, melódico y optimista, aunque escondido tras un alias. Durante sus soundchecks del 2010 y 2013, Paul la interpretó en 18 ocasiones como si quisiera compartir ese rayo de sol con los más atentos, los que llegaron temprano, los que saben escuchar. We're so sorry, Uncle Albert. Puesto número 3. Uncle Albert, Admiral Hasil. Porque no todo en junio es sol, también hay lluvia, y esta es, sin duda, la mejor canción de lluvia en el catálogo de McCartney. Lanzada como sencillo en Estados Unidos el 2 de agosto de 1971, llegó al número 1 del Billboard Hot 100 un mes después, convirtiéndose en el primer sencillo de McCartney como solista en alcanzar la cima de las listas. Fue también su primer disco de oro. Uncle Albert, Admiral Hasil es un collage sonoro compuesto por varias secciones inconclusas unidas a la manera de los medleys de Abbey Road. Tiene efectos de sonido como tormentas, gaviotas y teléfonos y una instrumentación orquestal dirigida por George Martin. Paul explicó que Uncle Albert era su manera de pedir perdón a la generación anterior, representada por un tío real suyo, mientras que Admiral Hasil, un almirante estadounidense, simboliza la autoridad que había que ignorar. Y aunque para algunos es una obra maestra juguetona, para otros no es más que otro ejemplo del lado más ligero de Paul. Lo cierto es que fue histórica. Le dio a McCartney 8 años consecutivos escribiendo temas números 1, superando incluso a Lennon. Con su estructura impredecible, sus arreglos exquisitos y ese final liberador con el coro del Hands Across the Water, Uncle Albert, Admiral Hasil es una tormenta perfecta de imaginación, libertad y pop barroco. Inolvidable, el tío Alberto. Uncle Al. But the kettle's on the boil. Give me your hand. Puesto número 2. Put It There. Porque junio también es el mes del padre. Y esta canción, lanzada como sencillo en 1990, fue inspirada por una frase que Paul escuchó toda su vida. Put it there, if it weighs a ton. O lo que es lo mismo, ponlo ahí, dame la mano, aunque te pese una tonelada. Era una de las muchas expresiones que usaba su padre, Jim McCartney, un hombre lleno de sabiduría popular y ternura liverpooliana. Paul la recordaba con cariño y con los años comprendió su verdadero significado, afecto incondicional y apoyo familiar. Por eso escribió esta canción que él mismo considera una de sus favoritas. Put It There no fue un éxito en las listas, alcanzó apenas el puesto 32 en el Reino Unido y sorprendentemente nunca ha sido incluida en un compilado oficial de McCartney. Pero su importancia va más allá de los rankings. Es una canción íntima, sincera, de esas que abrazan el corazón. Musicalmente, Paul grabó casi todo él mismo, incluyendo un ritmo de palmadas que recuerda al estilo de Buddy Holly, su ídolo de la juventud, y según cuenta, lo aprendió escuchando Every Day, donde Buddy golpeaba sus jeans para marcar el ritmo. Pero la joya está en esta pequeña canción de apenas 2 minutos. Una dedicatoria a su padre, a sus hijos, a la familia en general. Un apretón de manos convertido en música. Una forma sencilla y poderosa de decir, estoy aquí para ti, aunque pese una tonelada.
En el puesto número 1, Man We Was Lonely. Porque junio no solo es el mes del padre, también es el mes en que nació Paul McCartney. Y si alguien preguntara, ¿qué canción podría definir a McCartney? No hay una sola respuesta, claro. Pero ahora mismo, solo en este instante, yo diría que Man We Was Lonely. Última canción del lado A de ese álbum McCartney. Esta pieza mezcla un aire country con una vulnerabilidad rara en Paul. La escribió en casa, en la cama, justo antes de terminar el disco y la grabó a toda prisa, casi como un suspiro necesario. Paul hace casi todo en la pista, como de costumbre, pero hay un detalle importante. Esta fue la primera vez que cantó a dueto con Linda, su nueva compañera en la vida y en la música. La guitarra tipo steel no es una pandereta country, sino un Telecaster tocada con una baqueta de batería. Puro ingenio doméstico. Una producción casera, sí, pero llena de corazón. En esa época, Paul estaba pasando por uno de los momentos más oscuros de su vida. Los Beatles se desmoronaban y él lidiaba con depresión, alcohol y una demanda legal que lo obligó a ir contra sus propios amigos para salvar su futuro. No fue fácil. Man, we was lonely, como dice la canción. Es un reflejo sincero de todos esos días. Triste pero desafiante. Vulnerable pero lleno de alma. Algunos dicen que en el estribillo suena como Buck Owens. Él dice que pensaba en Johnny Cash. Incluso se la tocó a Johnny y a June Carter una vez. Y sí, Cash podría haberla cantado, pero solo Paul podía escribirla. Una canción para un momento difícil, una canción para recordarnos que incluso cuando estamos solos, también podemos volver a empezar. It just would be great. It's been my dream. Oh, okay. Te lo agradezco, Jim, pero necesito partir. Hace tiempo que partiste. Adiós, amigo, y consérvate. Y tú, pequeño, cuídalo bien. Y así cerramos este recorrido con el Singing Out of My Memory Box, una playlist para vivir junto a otros oídos y con el corazón un poco más abierto. Si alguna de estas canciones te hizo sonreír, si otra te removió recuerdos o simplemente sentiste que esta lista tenía algo especial, ya sabes qué hacer. Dale play de nuevo, compártela con alguien que también necesite una buena canción y cuéntame en los comentarios cuál fue la que más te llegó. Suscríbete al canal para más playlists, más historias y más música con alma, porque si algo nos ha enseñado McCartney es que la vida suena mejor cuando tiene una banda sonora. Nos vemos en el próximo episodio y en la próxima playlist. Yo soy Toño Vázquez de Whippets, aquí en Seno Shikara, y como diría Paul McCartney, put it there if I waste a time. Adiós. Everybody's gonna jump and shout. Everybody's gonna sing it out.